Moitripurot mach hangara ije eri de ecche. Ibe olode Moitripuror ei mach hangara bhante sromon dayok dayika ecchon, dayok ecchon. Moitripur. Ibe olode Moitripur bo. Iyo bohut dur agon. Mach agon prochur porimane. Ei ibet manuj ei elakat dayonot iri de jayedi. Ei machchun ei iri de jelli, Bor Bhante jonom din upolokko gurine guri Moitripurot ecche bhikkhu sromon miline mili ecche bekkune jate Bhanter hena hoide jadi madi hena hoide iyot lamba oi para, dole dale suge sande baji tene te bhanteyo. Ena moddhe iye guribong. Bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devata, sabba sanghanubhavena. Sroddheyo Nandapal Bhanter ecche 74tomo jormodin upolokke ami puran bola prani diyechi, jate ei puran bolagun nirapode suge santiye iyot tene te tara iyot lamba guri baji thedak, hono sotru adot no puri dak. Thik siyanni amar sroddheyo Nandapal Bhanteyo iyot lamba oine oi baji tene te debo manoyore dole dale dhormo gyan bili di patto ebong nirog dirgho jibon lab guri patto. Se uddecche ami ikko prai machchun samukkun iri didong je sogol prani sugi odok, sogol prani dugottun mukti lab gottok. Sadhu, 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 sadhu. Do, iri do, sugi o. Sadhu, sadhu. Mora, mora, ona ke to na. Do, tumi ejo, ejo, ejo. Last-e paribo to, Bhante, last-e paribo. Do, ikko do na. Bekkune. Sugi o. Sadhu, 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 sadhu. Sugi odok, sadhu, sadhu, sadhu. Sugi odok. Bohut prani ecche, balukko mach, ei dir bor bor mach, ei biradon. Duo, ei di aro, ei di. Sugi ok, jaga na, minap, ja, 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 ja. Dogoi, dogoi. Se bachchon de hara ena obo. Aro belli do, sobatte olu. Bekkun bajila. Bekkun bajila. Dok, sugi odok, sadhu, sadhu, sadhu. Mongol ok. Jo, aro jo. Ei, sila degoi ja. Samukkuno duo. Ei, ibe olode Moitripur. Birat pur dol okkore. Dayon elakat, iyot bek mach hangara dur bekkun iri donedi. Ei elakat manuchchune. Ekkan sotto age hon. Moddhendi iyot hena hoide ikko jal mara ecche de. Ei jal mara ecche dekke de ei ittun moddhe elakattun ikko dobola ei ye gora bile uri jatte. Ei se hoite dore no ejon ar. No maronni ar ibe. Ekkan sotto age hon, hono hissu manoj golle iyot prani iri dile ki bipodottun rokka on. Aro ekko olode Sushil Kandi Chakma, ta nange jo maj iri de jar, samuk iri de jar. Se Sushil Kandi Chakma babu hub roge sugot age, hosto bitto guri age. Te jate hena hoide teyo sugi oi pare para, teyo hena hoide rogottun mukto oi para. Ta uddecche mane ecche ei maj samuk iri de jar. Sogol prani sugi odok, sogol prani dugottun mukti lab gotte. Sadhu, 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 sadhu. Wah.